Hei! Siuke õhtu siis. Niinemetsa sünnal on teada, et naine petab mind. Käib lätlastega lihtsalt läksi panemas. Ma olen 31, mul ei ole lapsi. Võibolla sellepärast. Ja mul 31, mul pole lapsi sellepärast, et mul on endaga üks väike diil tehtud. Et ma saan lapsed alles siis, kui ma enda arust cool olen. Praegu ma veel ei ole piisavalt cool. Ma hakkasin iga asjaga liiga hilja pihta, süütuse kaotasin 19-aastaselt. Endale ütlen 18. Siis stand-upiga hakkasin 25-aastaselt tegutsema ja kanepid proovisin üldse 26-aastaselt esimest korda. Nii et see ei ole üldse cool. Ja eriti mitte cool on see, et ma kasutan sõna kanep. Täielik nohkari väljend. Joo, mis teete kutid? Kanepid või? Andke, et ma tahaks ka ringi. Tõmba nahvi. Eks siis ma pean veel veits kuulimaks saama, aga ma kasutan meelega sõna kanep, see, mis ÕS-is on. Sest ma mingi hetk andsin alla lihtsalt, sest igal kambal on mingi oma väljend, mis muutub ajas kogu aeg. Sest ma mingi hetk andsin alla lihtsalt. Sest hästi tihti juhtus seda, et ma olen ÕS kuskil peo ajal, teen suitsu, siis keegi tuleb küsima, sõberg tuleb küsima, et joo, kus Karl on? Siis ma ütlen, Karl läks nurga taha, mis tüüb see on? Karl läks nurga taha weedi tegema. Weedi mõttes, jah. Okei, see on 2006 väljend, tõmba nahvi. Järgmine päev tuleb teine sõber. Mattis, kus Karl on? Oh, Karl läks nurga taha spliffi tegema. See on kõige nõvedam tüüp, keda ma tean, Mattis. Kolmas päev. Kolmas sõber. Mattis, kus Karl on? Oh. Karl läks nurga taha jointi tegema. Okei, Mattis, naudi oma elu. Me ei kohtu kunagi enam. Ehk siis loo point on see, et Karlil on tõsine probleem. Kolm päeva järjest teeb kanepi suitsu õhtud. Sõnaga, kui 26-aselt proovisin esimest korda kanepit, siis 2 aastat hiljem 28-aselt mõtlesin, et okei, ma annan ühe võimaluse veel. See ei mõjunud mulle üldse hästi 28-aselt mõtlesin, et proovin ühe korda veel. Läksime peole, sõbrad olid ringi teinud. Kanepi sigaret käis ringi. Proovime ühe korda veel. Nii. Mattis, tahad sa ka kanepisuits? Oh, okei, ma ei tea, kas mul mõjub see päris halvasti, aga see on ikka kanepisuits puhas ja või see on segatud tubakaga. Ma võtan siis ka paar maaf. Tüüp, nammu läinud juba. Sean sellega üksi sinna, teen lõpuni, siis lähen klubisse sisse, sinna tantsupõrandele. Ja siis lööb see saatana narkootikum verre. Ma olen muidu räigelt hea tantsija. Ja siis tunned, lihtne, väga lihtne house beat käib. 4x4. Ja ma hakkaks nagu lihtsalt hoian sitta kinni. Lihtsalt rütmitaju on 0. Kanep. Ja siis järsku tunned, et käsi läheb krampi siit niimoodi. Mis on narkootikumid, kurra? Siis mõtled, kas ma nüüd saan infarkti või? Nüüd saan fucking hausi peal infarkti. Siis tuleb meelde, et kuidas need infarkti ennetusharjutused. Mõtled, okei, pead keele rulli ajama, kas saad keelt rulli ajada? See... Reits hausi pidu ja see ei ole üldse cool. Sellepärast ma ei saa lapsi kohe. Ma ei tea, see mõjub nii halvasti mulle kuidagi. Nagu tõmban paar kõhvi seda kanepit ja ma kukun kohe Stephen Hawkinguks ära. Mitte nagu vaimses mõttes. Et ikka lihtsalt plaks ratastooli. Või noh. Nüüd siis hauda. Aga üldiselt ma ei tea, miks ma selle kanepi rongi peale pole saanud, sest ma muidu olen väga mõjutatav. Ma näen kõrvalt sõpru, kes lihtsalt naudivad päevad otsa kanepit, nimesid ei nimeta. Aga lihtsalt näed kõrvalt, et sõbrad lihtsalt panevad tühja 5 tundi järjest.
Ma ütlen sellele lavastajale, vale nägu tuli ekraanile. Näed lihtsalt kõrvalt, tüübid panevad tühja 5 tundi diivanil, krõpsupakk kõrval, jumala lahe. No. Mul on mingit projekti vaja, nagu Kaarel tuleb külla, siis on nah, mis sa teed sinna? Mis me teeme? Kirjutame midagi siis või? Lihtsalt tühja panna. Või no, Kaarliga ainuke hea häng, mis meil võib olla, on see, et ma ostan omale 6-paki, Kaarel tuleb külla, ma on pool ära, poole pealt tuleb meelde, et Kaarel on karsklane. Ma joon üle end ära, ma joon lihtsalt diivanile magama, aga Kaarel läheb ise taksoga koju ja siis järgmine päev chatime nagu eile oli epic, kurat. Aga ma ei saa kanepi rongile, sest ma hakkasin isegi ülikooli ajal ma hakkasin tavalist suitsu tegema puhtelt selle pärast, et muidu ma jäin mingite kuradi nohikutega sinna loengusaali maha lihtsalt. Kuulid läksid kõik suitsu tegema. Aga kanepi rongile ei saa. No. Liiga mõjutatav, mul pole iseloomu üldse. Ja see on, näitab eriti hästi, näitab see, et mul on köögikapp on D-vitamiini kapsleid täis. Üldse pole iseloomu. Sest on tekinud mingi firma nimega Soome tervisetooted. Selistavad kord kvartalis, et kuule, Matius, kuidas sul D-vitamiiniga on? Kui sa helistasid, siis on maja. Pensioniga on ka niimoodi, et pension on mul seal, mille putka mu kodupoe ees on selles pangas. Kõnnid õnnelikult kodupoodi, pension on Swedbankis, näed kaugelt, LHV putka on püsti ooperse. Peab kirjutama hakkama. Ja, andke siia, ma tean küll, kuhu läheb. Ja, vai. Viies kord tulen üle juba. Ja hiljuti mobiilioperaatoriga oli niimoodi, et minu mis hiljuti, mitu aastat tagasi. Eluaeg Tele 2 on perepakett, õnnelik kõik. See helistab selle aegne EMT, praegune Telia helistab, et me vaatame, et teil on Tele 2 päris suured arved, et tulete üle äkki või? Okei. Ja lihtsalt, jah, saadki simda või? Ja siis mõtlen, jah, nüüd ma olen EMT klient, kõik rikkad on EMT-s nii kui nii. Järgmine päev Tele 2 helistab, kuule, vaatame, et läksid üle või, siin ei meeldi või? Ma ei teanud, et ei tohi, et teada sa... Ei, ma tulen tagasi. Ma ei usu, et seal nii odavam oli, nii kui nii, et... Jah, võite soodustust teha küll. Ma tulen tagasi, vabandust, ma ei teanud, et ei tohi. Okei. Kolmas päev, EMT helistab tagasi. Kuule, me saatsime simmi ära, nüüd me vaatame, et Tele 2 tagasi ikka või ei meeldinud midagi või? Ma ei teanud, et te teada saate. Vabandust selle segaduse pärast. Ei, ma ikkagi tahaks teie juurde tulla. Ja saadki palun ikkagi see. Neljas päev Tele 2 uuesti kuule, et vaatame ikkagi, saatsid EMT-lt võtad uue või? Ma ei tea, mida ma tahan elult üldse. Öelge mulle, mis ma teen. Aitäh, ma olen Matius Naan.